لله. الحمد لله رب العالمين. فضل شهر رمضان على سائر الشهور كفضل الله على عبده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، سيد الأنام والمحبة، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن والاه. أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس من صيامه إلا الجوع والعطش. Pertama-tama, mari sajan-sajan, sari-sari geutanyoe tapujoe Allah, nyang mana lé Allah Taala nibak saat nyoe mantong geubri nibak geutanyoe keuseuhatan badan, keuseuhatan pikeran, sehingga geutanyoe lagi-lagi berjumpa dengan bulan Ramadan setelah 2 tahun pasca virus corona. Mantong geubri umu geutanyoe lé Allah Taala. Mantong tarasakan kiban atmosfer daripada berbuka dan sahur dengan keluarga. Kemudian selalu dan selalu, mari sajan-sajan, sari-sari tapujoe, tapuwoe kepada sidroe pangkuan alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana beliau sebagai penyelamat geutanyoe mulai di dalam dunia sampoe 'an singoh uroe kiamat. Gobnyan sebagai penyelamat. Nabi Muhammad merupakan ureueng nyang paling spesial di dalam dunia ini. Bahkan seluruh alam Nabi Muhammad nyang paling spesial. Bentuk tuboh gobnyan sangat indah, ganteng melebihi Nabi Yusuf. Bahkan bau badan gobnyan nyan melebihi daripada miski. Miski nyan ialah minyeuk wangi nyang dicok daripada satu benjolan nyang na bak phon daripada kijang. Jadi, bak kijang inoe na lagèe benjolan gitu, na lagèe bungong. Watèe gatai, geumeugaru bak watèe, rhot benjolan nyan. Benjolan nyan tu geupeujeuet sibagai miski. Nyan minyak wangi nyang paling wangi di dunia. Yum jih nyan juta, triliun. Nyan cuma 3 mili, yum jih 50 juta. Bahkan Nabi Muhammad, tuboh gobnyan leubeh wangi daripada miski. Miseue, Nabi Muhammad geulewat bak jalan nyan. Geutanyoe hana takalon, tapi geutanyoe tateupeue Nabi lewat. Bahkan aneuk miet nyang ka geuman lé Rasulullah, geuman lé. Nyan ureueng aneuk miet laén geuturi bahwa nyoe baru geuman lé Rasulullah. Mantong meupe miski bak ulèe. Nyan baru geuman daripada Rasulullah. Kemudian, selawat dan salam takirém kepada keluarga dan para sahabat beliau. Semoga para keluarga dan sahabat beliau geupeuteumpatkan di sisi Allah. Kemudian, selawat dan salam kita kirimkan kepada seluruh alim ulama, baik ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang muktabar di sisi Allah. Kata-kata ketakziman dan keikraman kamoe nyang kamoe muliai kepada Abu, Abon, Abi, Abia sebagai pimpinan pondok dan balai-balai buet nyang na di dalam gampông sikula nyoe. Meunan cit nyang kamoe muliai kepada gurèe-gurèe kamoe daripada pihak asatizah, nyang kamoe muliai lom kepada Bapak Keuchik beserta stafnya, nyang kamoe muliai lom kepada Teungku Imum beserta stafnya, nyang kamoe muliai lom kepada Ketua Pemuda beserta kepemudaannya, dan nyang kamoe muliai lom kepada seluruh jamaah Isya dan Tarawih nibak malam nyang berbahagia nyoe. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Sebagaimana nyang ka geutanyoe maklumi bersama, bahwa malam nyoe geutanyoe ka beurajak keupada malam nyang ke-18 Ramadhan. Dalam artian, menuju hari raya cuman tinggal 12 ataupun 11 hari lagi. Ka 18 Ramadhan nyoe. Puasa nyang talakukan ka 18 uroe. Kemudian pajan geuwajibkan puasa? Geuwajibkan puasa nibak ayah nyan pada thôn keudua Hijriah. Thôn keudua Hijriah Nabi inan bak buleuen Syakban geuwajibkan puasa. Karena thôn ayat Allah, ayat nyang geubaca nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam. Ya ayyuhalladzina, hei, wahai orang-orang yang beriman. Apakah ureueng nyang beriman nyan memang iman sangat kuat kepada Allah? Meunan cit ureueng nyang iman mantong peuteunang, mantong jeuet teuga iman, meujan-jan gadôh iman. Ataupun ureueng-ureueng nyang beriman sangat leumoh iman jih, bandum inong, hei ureueng nyang beriman, yue, kami tegaskan, ha, kami peringatkan, nyoe akan kamoe saboh ibadah ureueng droe. Nyang mana deungon sabab ibadah nyoe, ureueng nyang ka toe iman ngon Allah Taala seumaken dekat. Ureueng nyang sigoe-goe iman gadôh, sigoe-goe hana, sigoe-goe na, nyan akan menjadi tetap. Ureueng-ureueng nyang iman nyang sangat lom, nyoe akan geupeutôh. Deungon peue ibadah nyan? Kutiba alaikumus shiyam. Mulai sekarang nyoe geuwajibkan keu ureueng berpuasa. As-shiyam, puasa nyang geuwajibkan nyoe na keuteuntuan-keuteuntuan bak seubarang meunoe, na syarat, na rukun, na geuteuntukan watèe. Barang siapa nyang peubuet puasa nyoe, maka akan dekat dengan Allah Taala. Jadi, geutanyoe ketika tapuasa, kamoe toh syarat daripada puasa, toh rukun daripada puasa, hanya toh nyang membatalkan puasa. Cuma jeuet keu pertanyaan. Karena awai sebelum diwajibkan puasa, hana puasa nyang geunyokah. Nyang na puasa pun puasa Senin Khamis, ya. Nyang na puasa pun puasa buleuen uroe putéh, uroe seupôt, nyang na puasa. Geuwajibkan puasa di Allah Taala selama sibuleuen, kiban nyoe, barokon nyoe, jinoe ka geuwajibkan di Allah Taala. Jadi, dia kepada sahabat. Sehingga timbullah pertanyaan, pertanyaan, "Ya Rasulullah, apakah kamoe sanggup untuk berpuasa sibuleuen ploh? Apakah lima kamoe nyang berpuasa, wahai Rasulullah?" Maka di, "Kama kutiba alal ladzina min qablikum." Nyoe mewajibkan berpuasa sebagaimana nyang ka diwajibkan kepada ureueng-ureueng awai. Keupeue geuba kama kutiba alal ladzina min qablikum? Nyoe geuba kama kutiba alal ladzina min qablikum untuk meyakinkan hati para sahabat, untuk geupeusemangat para sahabat bahwa ureueng awai nyang cit lakukan puasa. Pasti sanggup. Ureueng awai sama nyoe, pasti sanggup. Maka jih untuk meyakinkan untuk berpuasa, maka geuba kama kutiba alal ladzina min qablikum. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Awai na puasa ni. Awai bukan na puasa ya. Kaum Yahudi na puasa, na bulan puasa ni. 30 uroe sudah sampai di sini. 30 uroe diwajibkan. Cuma ada uroe-uroe. Uroe-uroe, ya. Puasa 30 uroe. Kan buleuen puasa na teuntèe. Meujan-jan itu keunong bak buleuen nyang leubeh. Meujan-jan keunong bak buleuen seupôt. Meunyoe inoe tanyoe karena teumpat daerah geutanyoe bak garis khatulistiwa, maka teutap puasa nyoe. Suboh poh 5, Maghrib poh 7. Meunan-meunan, jadi tanyoe aju ya, anjang ni meunan-meunan aju. Tapi meunyoe daerah Eropa, daerah Timur Tengah, nyan mubah-ubah nyan. Mubah-ubah di bulan puasa. Meunyoe keunong puasa bak musim dingin, nyan beda watèe. Meunyoe keunong puasa bak musim panas, beda watèe. Maka jih meunyoe kalian ambil nyoe, Na nyang puasa kadang gob 22 jeuem. 22 jeuem puasa, meubuka 22 jeuem. Ya, tergantung daerah. Maka jih beliau kemudian, dua boh ketika lôn puasa bak musim dingin, nyan seunang nyan. Ketika lôn puasa bak musim panas, nyan susah. Lagèe ureueng nyang ka pernah jak Timur Tengah. Ini di Timur Tengah na dua boh istilah dah. Na puasa nikmat, na lagèe puasa ibadat. Apa yang dimaksud dua boh istilah? Puasa nikmat, nyan apabila puasa nyan jatuh bak buleuen-buleuen leupie. Puasa ibadat, nyan apabila puasa nyan rhot bak buleuen su'um. Apa yang digolongkan? Karena buleuen-buleuen leupie, suboh jih poh 7. Poh 7. Meugreb poh 4.30. Nyang digolongkan. Suboh poh 7, meugreb poh 4.30. Siat puasa. Puasa nikmat, nikmat nyan, siat nyoe. Poh 7, poh 4.30 bukan. Sedangkan meunyoe bak buleuen su'um, suboh mulai puasa, poh 4. Poh 4 dah suboh. Meugreb dah, meugreb teungoh suboh sikureueng. Bayangkan, nyan berarti puasa ibadat, memang ibadat. Di meunyoe musim leupie puasa nikmat, meunyoe musim su'um, nyan puasa ibadat. Nyan dua boh istilah. Maka jih kaum Yahudi bunoe, karena ketika rhot ibadah puasa bak buleuen su'um, watèe komplain, "Ya Allah, meunoe ya Allah, hék that puasa buleuen su'um nyan. Puasa buleuen su'um. Peuseuet mantong lagi buat apa Allah? Peuseuet mantong puasa. Tapi peuseuet puasa bak buleuen su'um, bak buleuen leupie. Nyang hana bak buleuen su'um, peuseuet mantong puasa." Hai seubalek untuk bèk mangat that, untuk tôb tamah syukur Allah. Tamah syukur, awaknyan jipeuseuet puasa bak buleuen leupie, geutamah syukur. Jidah puasa syukur. Nyang enak-enak. Nyawa yang awak Nasrani meunan cit, awak Nasrani juga mewajibkan puasa. Leubeh-leubeh watèe jameun Nabi Isa. Dan watèe jameun Nabi Isa juga mewajibkan puasa lagèe nyan kepada Allah. Cuman beda, awaknyan mangat khusus, mangat ribat. Puasa kaum Yahudi nyang hana geubri pajoh makanan-makanan brat nyang jipilih. Meunyoe makanan ringan jeuet, makanan-makanan brat lagèe bu miseue, nyan jeuet. Kola, nyan jeuet. Kali makanan-makanan brat nyan jeuet. Miseue tanggul, nyan jeuet. Jalan-jalan, di jalan-jalan gampông, nyan jeuet. Nyan jeuet makanan. Lumboi, nyan jeuet. Bukan brat. Meunyoe makanan-makanan ringan, nyan jeuet. Lagèe mi, ataupun pula makanan ringan, kerupuk-kerupuk nyan, nyan jeuet. Cuman karena mangat meunan, pendeta-pendeta daripada kaum Yahudi, daripada kaum Nasrani, pendeta daripada kaum Nasrani, karena merasa doa kepada Allah Taala, ubah dia, tiba ubah, "Ya Allah, nyoe hana tapuasa. Taubah kamoe malam kamoe puasa." Geupeurajin dua puasa malam. Makanya, awaknyan ubah malam juga kewajiban puasa. Tinggai di bagian nyoe, watèe troh syariat untuk berpuasa, mewajibkan puasa lagèe ureueng awai. Kiban mewajibkan ureueng awai? Peue juga malam mewajibkan puasa? Hana. Malam hana mewajibkan berpuasa. Peue mewajibkan puasa? Bulan Ramadan. Cuman fungsi daripada puasa nyoe, fungsi daripada berpuasa nyoe, ujong daripada ayat, "La'allakum tattaqun." Semoga kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Cuma, nyang ka lheueh tapuasa lagèe nyoe, apakah sudah menjadi orang-orang yang bertakwa? Nyan nyang penting. Kiban ciri-ciri orang yang bertakwa? Dalam ayat lain, Allah bilang bahwa ciri-ciri orang yang bertakwa ialah alladzina yunfiqun, orang-orang yang mau mendermakan hartanya. Nyan nyang tu. Tanda ureueng nyang bertakwa dalam surah Ali Imran ayat 133, alladzina yunfiqun. Ayat 133, alladzina yunfiqun. Orang-orang yang mau ureueng mendermakan harta. Ureueng pian beuseudeukah, nyan salah satu orang yang bertakwa. Nyan nyang na teutera dalam ayat Al-Quran. Sedekah merupakan tanda ureueng bertakwa. Jadi, dalam ureueng, apakah ureueng nyang ka sedekah atau bukan? Alladzina yunfiqun. Hana tujuan bak sedekah. Bila Nabi, "Man yassara minal mu'sirin, yassarallahu lahu yaumal qiyamah." Barang siapa nyang peumudah ureueng nyang susah, ureueng hana péng sedekah, yassarallahu lahu yaumal qiyamah, akan geupeumudah lé Nabi uroe kiamat lé Allah Taala. Peue uroe kiamat nyoe geupeumudah lé Allah Taala. Nyan ureueng nyang mau bersedekah. Di dalam hadis-hadis laén mengenai tentang sedekah, bahkan watèe teubiet mata uroe bunoe tadi. Nyan watèe teubiet mata uroe bunoe, na dua droe malaikat. Sidroe malaikat meudoa, "Ya Allah, ureueng-ureueng nyang na jiseudeukah ngon ya Allah, neutamah harta." Nyang keudua, sidroe malaikat meudoa, "Ya Allah, ureueng nyang neusimpan harta, ureueng nyang hana jiseudeukah, ya Allah, neupeuraya harta." Nyan doa daripada malaikat. Apakah teukabul atau hana teukabul? Walaupun kadang-kadang ureueng nyang hana jiseudeukah nyan lom péng. Peue geucabut lé Allah Taala? Keubeurkatan rezeki. Nyan nyang geucabut lé Allah Taala. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Cuman, kamoe pun hana péng. Kiban, kamoe ka sép, apalagi jinoe masa-masa corona, masa-masa suntik vaksin. Sakét that péng, kadang that péng. Kiban, geutamah ujong ayat 7, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Tanda ureueng bertakwa tu, ureueng-ureueng nyang mau menginfakkan harta, baik di dalam masa senang, masa kaya, fid dharra, walaupun dalam masa-masa dia, masa nak hadapi. Jadi, kaya ngon gasien bukan alasan untuk hana jiseudeukah sesuai dalam ayat itu. "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra." Ureueng nyang menginfakkan harta dalam masa kaya, dalam masa gasien. Na saboh cerita, Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidrus, pengarang Latifah Aidrus. Gobnyan merupakan ureueng nyang saudagar kaya, kaya raya. Le that jumlah kaméng. Gobnyan kaya apabila geubri lé muda, nyan payah nyoe teupal. Ambal mirah nyan, lagèe presiden tu, nyan nyoe. Geupeulara domba le that nyan. Dan gobnyan sangat meumuliakan tamu. Sangat meumuliakan tamu nyan. Meunyoe na jamé geukalon. Apabila jamé nyan 'oh geuék rumoh nyan, lhèe nyoe geudong geujaweueb, bah, dua nyoe. Maka geupeujamé geubri lé ureueng. Meunyoe seandainya na ureueng jak geugila limong nyan lhèe nyoe, ureueng nyan, maka geubri geupeujamé limong nyan. Nyan nyang meuakan. Sidroe ureueng membuktikan, membuktikan. Geujak, geujak ubak Habib. Ubak geujak, geukalon Habib, geubilong ngon ureueng tujoh boh. Tujoh boh ngon ureueng. Maka, geupeurintah lé Habib, geuuji tujoh boh Habib. Geubilang, hana tujoh boh. Tujoh boh Habib geujak, tergantung pada ureueng. Tanyoe tahu, tanyoe nyang gurée, masya Allah. Tujoh boh meunan sih, tergantung nyang tujoh boh, tujoh boh. Tanyoe geupujoe tu, ya Allah Habib. Doa dak kau. Neupeujamé tergantung padum kaméng nyang, padum aneuk miet nyang pidong. Karena nyang meunurot tujoh boh aneuk miet, maka tujoh boh kaméng. Doa. Maka geubantah Nabi, "Wahai jamé lôn, hana, lôn bukan ureueng dermawan. Adék lôn na adék lôn. Adék lôn merupakan ureueng nyang leubeh dermawan daripada lôn. Nan gobnyan Habib Husein." Tapi kenapa penasaran? Lam ulèe. Habib Abdullah itu meunoe. Meunoe geupeugah nyoe. Akhé nyan geupeugah lé pada nyan. Dia berarti dia. Geubuktikan nyoe, meunyoe meunan lagèe nyan Imam Husain, geupeuteumpat, geupeuteumpat, jak nyoe. Oh, geujak, geujak. Oh, geujak lam peulosok, lam peulosok laju. Seumaken lam peulosok, lam peulosok laju. Geukalon lam rumoh bukôt tu. Ragu nyan, meunyoe rumoh Habib Husain. Geupeugah nyan dermawan. Hai dermawan, ka geupeugah péng. Meunyoe rumoh Habib Husain, teungoh. Tapi dah geujak. Abang geujak, geujak, kamoe lam bukôt. Assalamualaikum, geupeugah kamoe. Geupeugah nyan Habib Husain. Abang geupeugah nyan, geuhujankan Habib Husain, ikuti siteungoh blah. Dua bangsa nyoe tu kupi hancô. Kupi geujak siteungoh blah, hana peunoh. Ayah sampéng kupi geupeuduek kueh tu meunan. Kueh tu geupeuduek tiga cit. Kupi siteungoh blah, kueh tu empat tu. Nyoe pike nyoe. Nyoe pike nyoe. Nyoe teuingat. Hai ruti nyang na peunoh dunia, siteungoh blah mantong. Ruti tu siteungoh dunia. Nyoe mungkin prank droe nyan. Nyoe pemanasan. Tapi geuprank nyan kupi nyan. Obang nyan kupi, kupi. Geuprank nyan beutôi, nyan beutôi nyan. Jadi nyan beutôi, bèk hana buka keu kamé, kupi tingkat keu nyan beutôi. Bèk hana buka keu kupi, kupi tingkat keu nyan beutôi. Ka keuh nyan, lagèe nyan, lanjut, lanjut, lagèe nyan. Alif lam mim, baju mata Allah. Ya Habib Abdullah, nyoe lôn dan gubernur. Neupeugah aneuk lôn nyang paleng dermawan lam donya nyoe. Aneuk lôn dermawan. Tapi óh lheueh nyan, kupi pancong nyoe, umur akat. Hana peunoh kupi pancong nyoe, kupi pancong nyoe. Dijelaskan lé Abu Abdullah. Wahai jamé, nan teupeue lôn kaya? Teupeue. Padub kamé nyoe, padub kamé nyoe. Lôn na meurubée dua. Kamé na meurubée. Ya, nyang fungsi keudroe cuma tujoh. Tapi kan na meurubée kamé, nyang penting cuma tujoh boh. Tapi akhé nyan Habib Husain nyan nibak uroe nyan nyang na geuteurimong rezeki geuyue lé Allah, kupi saboh blah, kueh saboh. Rezeki nyang geuyue lé Allah Taala geuyue uroe nyan keu Habib, keu akhé nyan, kupi saboh blah uroe nyan. Kueh saboh. Neujak meujamé droeneuh. Neujak meujamé droeneuh. Kupi nyang rezeki uroe nyan siteungoh geujok keu droe, siteungoh geujok keu peurumoh, siteungoh geujok keu keuluwarga makan nyan. Kueh nyang na geupok cuma saboh uroe nyan, siteungoh geujok keu droe, siteungoh teuk geupajoh keu keuluwarga uroe nyan. Peurumoh nyan ka teukeujot jamé. Kupi uroe nyan, cuma kupi uroe nyan rezeki. Trok jamé, sika nyan seudeukah nyan. Sika nyan, ayo meukeuluwarga nyan. Kueh nyang saboh, cuma nyan rezeki uroe nyan, hana lagèe. Geuplah siteungoh, siteungoh geujok jamé, siteungoh teuk geupajoh meukeuluwarga. Setuju? Logika jih nyoe, ureueng jiteupeue na péng 10 juta, 10 juta péng. Geujak ureueng lagèe logika, geujok 2 juta, padum juta? 10 juta. Na lé seudeukah, meunyoe nominal, lé juta. Tapi na ureueng, ureueng nyan cuma geupok péng 50 ribèe, 50 ribèe. Geuseudeukah 25 ribèe. Nominal memang niet 25 ribèe. Tapi, beutateupeue bahwa seudeukah jih siteungoh daripada harta. Harta jih ureueng nyan 50 ribèe, siteungoh 50. Meunyoe nyang 10 juta bunoe, harta jih 10 juta, 10 persen bunoe. Nyoe tuan-tuan yang berbahagia. Nyan sebagai bukti bahwa hana péng kon alasan untuk hana meuseudeukah. Bahkan seumaken hana péng, seumaken tinggi derajat dunia bukan seudeukah. Ya. rumoh geujadikan saboh piring makanan. Óh cot uroe, na ureueng atan lapan boh piring makanan. Dan ya, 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 nyang pat droe. Hanun, hanun, hanun. Pulang, pulang, pulang. Aku pulang. Óh seupôt trok ureueng geujak ba 10 boh piring makanan, baru piring nyang laén. Meunyoe lapan boh piring hana jiteurimong, meunyoe 10 boh piring baru jiteurimong. Pakon? Karena Allah ka geujanji, tan seudeukah sa, geubalas. Berarti nyang troh lapan boh oleh Allah. Ha, meunan pemikiran nyan. Maka hana peue untuk seudeukah hana peue, karena ia sebagai tanda ureueng bertakwa. Tanda ureueng bertakwa yang pertama adalah ureueng yang mau menginfakkan harta, baik di dalam keadaan susah maupun dalam keadaan senang. Nyan tanda ureueng bertakwa. Yang kedua, tanda ureueng bertakwa, wal kadhiminal ghaidha, orang-orang yang mampu meredamkan amarah. Hana berani. Nyang keulhèe, tanda-tanda ureueng nyang bertakwa, wal 'afina 'anin nas, orang yang mau memaafkan manusia. Nyan lhèe boh daripada tanda ureueng bertakwa. Yang pertama, orang yang mau menginfakkan harta, orang yang mampu meredamkan amarah, yang keulhèe ureueng nyang saling memaafkan. Tanyoe padum thôn ka udép tanyoe, padum thôn ka tapuasa, aci kalon. Kira-kira na ka ciri-ciri nyan bak geutanyoe? Nyan cit keunan. Meunyoe hana, berarti puasa geutanyoe nyan kiban. La'allakum tattaqun. Ketika geutanyoe ka tapuasa, la'allakum tattaqun. Orang yang bertakwa, jeuet keu ureueng bertakwa. Tapi kiban, berarti ada yang salah dengan puasa geutanyoe. Puasa nyang talakukan na nyang salah. Meunyoe geutanyoe hana mampu infakkan lom, berarti bukan infakkan harta. Hana mampu meredamkan amarah lom, hana mampu memaafkan orang lain, berarti puasa nyang geutanyoe lakukan dari masa baligh hingga jinoe nyan na masalah. Hana baik. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Di kesimpulan ini, bahwa lakukanlah yang terbaik terhadap puasa nyoe, karena puasa nyoe merupakan ajang ubudiyah kepada Allah untuk menjadi orang-orang yang bertakwa. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan. Kami akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.